Yi tum din chihira. A ni kana ti vɔri sɔŋ a, a lee mi ŋun ka. Paani, ka daa lahi yili ŋɔ ka o ma maa gba daa shiri kuli. Yili ŋɔ ka o daa be. N ku kulimi na nti paagi o yili ŋɔ ka nama ka di niŋ o tom. Karasu! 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 M bi nyɛla yaannim tooni. Man saaka ka n dandana ti ʒi n-nya ʒiishee suŋ ni n ʒini, ka vurigu mi lan be luɣ shɛli polo n-tirisiri ma. Kafiri! Ka n kpahim a min o kaman ŋun lee yɛn kpɛm o kpee. N ku yɛn kpim o mi pam gba. Kɔi ka o doli a mɔɣu maa ni. Naa, ti ʒii maa naa niŋ nyaɣisim, ka salo ban beni maa ka bɛ di niŋ suhudoo. Hal m bo ni bɛ ʒini teebuli naba, to amaa alizina n-naɣ muɣisiri ba. Yi ku mali zaŋ ka ti ti soli ka ti gari. Yi be n-gari. Maa ku tooi wuhi ti ni tiri gari. Oi, lala, a baŋ ni paɣa n-nyɛ a nyin gari. A nu ka yɛtɔɣa maa puuni, a ni bo na zaŋ nu pa yɛtɔɣa maa puuni, di ŋun ŋuna, di ti yoli nya nyini ka yɛli ti ti bi tahi jilima. Zuu. Oi, Nuhula. Ti zaŋ o duhi mɔɣu maa ni. A nya binshɛŋa din niŋdi ŋɔ maa n nya puuni, m bi tɛhi ni n ʒim n-nyɛ o. Ka ŋun ʒim. Din chɛ ka n yɛli lala, ti daŋ ŋɔ puuni, m ba pirinim ni so daa bi be biɛr shɛli bia ŋɔ maa ni be maa.